Kazayak küüyün yaşayannarı Galina hem İvan Kovalji aylä gününü 37 yıl nicä bilä barabar nışannêêrlar. Onnar koruyêrlar hem sayêrlar biri-birini. Galina Kovalji annattı, ne lääzım, ki ayledä sevda hem birlik olsun. Gençlerä dä danıştı nasaatlarlan. Lääzım seslemää biri-birini, lääzım уважать etmää, lääzım постоянно lääzım biri-birini seslemää, işitmää, yardım etmää biri-birinä. Da bölä yaşamak kolay, kısmetli, gözäl. Gençlerä dä ölä örnek verecez, ani onnar da biri-birini seslesinnär. Biri-birini seslesinnär. Diil lääzım, ani kimseydi burada olsun taa главный, lääzım annaşmaa, seslemää biri-birini, da ölä olacek gözäl yaşamak, annaşmak ev içindä. Bakmadan, ani İvan Kovalji aşırıda, bu gözäl yortuda onnarı geldi kutlamaa uşakları, unukaları, gelinnär. Onnar nışannêêrlar, ani alêrlar ana-bobadan örnek, nicä korumaa ayleyi, şükür ederlär onnarı, ani hep yardım ederlär, nasaat vererlär. Biz geldik kutlamaa bizim aylemizi, bizim anamızı, bobamızı bölä gözäl yortuylan. Onnar bizä herkezi örnek, nicä lääzım korumaa, nicä lääzım yaşamaa semyada. O pek saa ol onnara, ani onnar bizä verdilär ölä islää örnek. Kutlêêrız anaylan bobayı büünkü günnän. Saa olsunnar, ani büünkü gündä dä vererlär bizä sabur, yardım. Saa olsunnar eşim için. Hem ko Allah onnarı korusun. Galina hem İvan Kovalji sevgidä hem birliktä iki çocuk büüttülär, var beş unukaları. Oleg Dologla, Leonid Tarfanos, GRT haberlär.